Oh, jadi sekiranya nih kampung udah ada yang punya, Bang. Kalau begitu saya awalin KT, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu, Bang, itu baru tanda orang Islam. Bang, beneran ya lu diiring-iringan dari mana mau ke mana? Mau ya mau demo. Kalau mau demo bukan di sini tempatnya, Bang Loh, di Monas atau di lapangan bola. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, pagar kawas di pagar masjid. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi sekiranya kalau lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Jelas. Bang, kalau kata Bang Angga, Bang, orang tua umpama keramat dari dulu sampai sekarang Bang Angga ngomong kagak pernah nyakitin hati. Nih ai datang sampai Bang Angga dengan segala hormat, mohon Abang terima dengan senang hati. Kalau tujuan lu baik, tentunya lu terima. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahu. Gue tanya sekali lagi, di rombongan datang kemari, apa yang maksudnya? Oh, jadi Abang kepengen tahu maksud tujuan Bang Angga datang kemari? Jelas. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Po Ulfa, kakek bakal nantinya nih Bang Angga datang kemari. Mau ngapain dari Pulpa Kota ini? Mau nikah, bego. Balik. Gimana kata bego? Lagi lu nanya mulu. Balik. Kakek bakal balik begitu aja. Bang, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita di dalam lagi. Terus? Lebih baik Bang Angga lu bawa balik pulang, mendingan gua kawinin sama banting. Iya, pulang. Lu kawin sama banci. Oh, iya. Lu mau kagak sama banci? Lalu mau. Kakek Lagi gua. begitu. Balik. Kakek bakal balik begitu aja. Lu akan balik. Kakek Bukan ikan ditusuk mati ditusuk dalam kali kudu buang ya. Palang pintu tetap kagak gigit lu masuk kecuali putra. Ya. Oh, jadi ada syaratnya kalau pengen dapetin perawan kampung sini. Betul. Yang mana pengen syaratnya, gue pengen lihat. Menang nih ada jamu kancing. Kenali, cicak, cicak, ding, ding, ding. Gua kata jangan ikut, ya ikut lo. Cicak, cicak, kecapean. Kenalin nama pikiran. Karena cacing nggak punya pikiran. Kadang tidak pikiran ngomong dari sembarangan, jangan sembarangan. Kalau kira jangan gabrak, bukan bisa nabrak orang. Lu kagak begitu. Semutan. Bang, Terlalu banyak. Dia abangnya gue lihat. Kalau mau tahu dalamnya rawan, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini, gua sedikit gua buka kepenan. Cukup, dikit aja. Ada yang begini. Bang, ikan bawal ada di kali abang jual, terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih terpaksa centeng-centeng Bang Angga yang turun satu persatu. Coba gua beli Ya ya. Bang, buktiin nih hari jangan pakai lame-lame. Bang punya tanam, Bang, tanaman sawi, badan berasa habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Cukup. Mana? Ha, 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 ha. Kamu nggak tahu hitam. Kalau nggak tahu ikannya. Emang hitam, bukannya hitam. Apa sih kapan? Aku monyet. Monyet tak? Bukan ngatain monyet. Aku ngatain siapa? Bukan ngatain monyet. Takut. Monyet tapi takut. Cuma ada lu. Berantem dulu baru duit. Lu ngapa lu? Udah bagaimana dah ini hari udah jago kalau udah pada kalah. Kaki masuk Bang Angga lebih baik. Jangan ayam. Lu ngapain? Lu kasih masuk. Masuk. Iya. Enak aja lu masuk. Ya terus bagaimana ini hari? Kenapa? Kalau kata emak gue, Hah? pantang pulang sebelum berantem. Wah sakti mak lu. Udah belum dibayar, bego. Pulang lu! Kakek bakal pulang begitu aja. Lu ngotot! Bekeras. Gua bilangin sama lu. Kenapa? Hei, dia niat. Hah? Andai kata ada kunjungan darat, siapa bertanggung jawab? Tenang. Tenang apaan? Nggak, juragan kita yang bakal tanggung jawab. Beneran? Iya. Jangan main kekerasan sama gue, main kepinteran. Apa lu beli? Bener. Kepintaran apaan? Ya lu orang sekolahan bukan? Ayo. Ya, gua sekarang kau mau tanya, monyet-monyet apa yang palanya dua? Monyet. Anaknya kecil banyak, Aden. Kenapa? Umur gua 28 tahun. Hah? Monyet itu paling satu, bego. Ada monyet pala dua. Monyet kawin. Salah. Salah. Monyet apaan palanya dua? Monyet ngumpet. Monyet ngumpet kali satu, bego. Lu nongol. Marah. Lu bego kok minta ngumpet sama monyet. Marah lu. Lu biarin aja. Kita apaan lu, bego? Ayo, apa lagi dah? No, di depan-depan. Depan mana? Depan sono. Oh, Kalibata. Ya. Jadi, Ada bapak-bapak ketabrak, apa lu lakuin? ya tolongin lah. Bapak-bapak tabrakan. Ya tolongin. Diamin aja. Oh, diamin. Antepin aja. Kok antepin? Bapak ini bukan bapak gue. Aja pengen bawa ke mampus. Amit amit. Lagi udah balap itu harga. Sekarang gua mau tanya lagi sama lu. Apa sih lagi? Tikus berantem kakinya berapa? Lah tikus berantem kakinya 8. Salah. Nyorotin ompong. Salah lah. Lah tikus berantem 2 biji. Hah? Dikali 4, 8. Salah. Tikus berantem kakinya 10. 10 dari mana? Oh, 10 aja. Ya, karena Ini soal masuk lu bego. dengerin dulu. Tikus berantem kakinya 10. Dari mana 10? Kanan 4, kiri 4. Lu pisahin. Wah, mulai kerjaan lu bisa. Bang, jalan-jalan ke tepi rawe. Diam-diam lu. Kenapa? Apaan? Jalan-jalan ke tepi rawe. Ya. Lu mah pantun. Makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Ya. Biarin aja. Ayo lu. Hei, Kenapa? krukut kampung Seroni. Jadi Anak pang merah di dalam gua. terus Gua di sini lantaran takut jadi berani. Ah. Karena di sini ada pacar gue. Mana pacar lu? Tahu? Mana? Hah? Iya. Tua banget. Cari yang cakep dikit, Iki. Udah biarin aja. Udah lemah. Pelan-pelan. Apa sih? Lu punya temen kaget kan? Bego. Pelan-pelan dong. Dia lu pelan-pelan. Gua pelan-pelan bego. Bang, kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil, kocak. Pegangin. Bang, kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari kuitang. Coba-coba lu di sini nantang. Gue masukin ke kurung batang. Muka lu kututupin kutang. Biarin aja. Lu panjang. Kalau begitu. Lu punya pantun panjang. Iya. Pantun gua juga banyak. Kapan? Kenapa? Mendingan pegawaian baru. Terus daripada pegawaian lama. Jadi, Mendingan pegawaian lama. Terus daripada pegawaian baru. terus. Mending gua yang baru. Lu bayoran, bayoran, bayoran. Ini orang orang. Orang belum berapa? Yang enak Lu kapan gua mulu? Lu kapan gua mulu? Bayar 200 bonyok lu. Pantun yang enak dikit dong. Hei! Kenapa? Lari-lari di siang hari. Jadi, Kemang hitam gua tuh mati. ah, Gua datang di situ. ah, Gua jongkok diri. Terus? Gua jongkok diri. Cuma berantem yang gua cari. Coba jongkok. Gak bisa. Bego. Lu pakai Udah deh, jangan pakai lame-lame bang, silaturahmi bukan hanya lebaran. Kalau perlu setiap hari dengan sadaran. Ya. Menang kalah kagak jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Udah kepalang tanggung. Wah, ay. Gua tunjuk dia mau. Lu ngapa sih? Gua yang tokongnya. Apa yang musuh-musuhnya? Hah, Diam. Gua jadi musikin. Hah, Siapa yang pukul? Konoan, Lo juragan lu ke kantong lo. gua mau nyawer. Bikin aku. Oh, Siapa yang pukul? lu yang pukul bang tangkis. Jadi, hah, hah, bat, bat, wah. Aduh, aduh. Latihan ini gila. Bau banget nih. Nanti sih, Kejalan bego. lupain gua jangan. Nangis dia. Sayang. Konoan dong. Bat, hah, tuh, bat. Awas. Awas kena awas. Saya terus pengen. Hei! Wah. Hei! Wah. Umpetin. Ngapain sih? Gua yang tajam. Bisa kagak lu? Bisa nantangin gue lu. Ya lu bisa kak? Gua kemana dia? Lu berapa golok? Satu. Mana? Eh, andai kata lu golok, gua putar 100 miliar. Gua paling depan jagain. Jagain. Jadi. Ini lu lihat lu golok. Mana? Ini lu lihat. Iya. Iya, Bang. Betul, betul. Lu bego emang lu. Eh, jagoannya. Enggak, enggak. Ayo deh kodong-kodong gratis tuh. Dilangkain. Ya terus lu gimana sekarang? Lu kasih masuk lebih baik. Ke pinggiran situ. Pinggiran. Lu mau tetep bikin runyam? Iya. Hei, buaya dalam keluarga. Terus? Itu buaya bakal mati dalamnya. Lu centeng muda di depan gua tentunya jangan banyak gaya, banyak laga. Heeh. Eh, sekali nginep bisa mati bisa hilang nyawanya. Buset, ini gede banget. Kalau begitu jangan pakai lame-lame bang. Terus sembunyi hitam dipasang buat nerang. Ini hari jangan banyak cerita kita buktiin. Siapa yang bakal menang? Ah. Eh. Wah, wah, eh. Thank aja lu demen gua mau kasih kumpul dan belakang dan Wijaya malam. Ya sini. Ini nih. Assalamualaikum. Nih, ini ya.